Ada apa aja ini isinya, Dek? Ada es krim. Es krimnya kita pasang di sini. Ada apa lagi? Ada bonbon lollipop. Ini nanti stikernya kita pasang ya, kita gunting dulu. Ini. Kita gunting dulu ininya. Kita gunting dulu ya.
Udah jadi mainan. Ini isinya ada apa aja deh? Ini ada buah, ada permen, ada coklat, ini ada ini ada permen bagus, ada es krim, bonbon, ini bonbon. Terus ini juga ada ininya apa? Ada ATM-nya deh. Yang mana nih dudunya deh? Dudunya. Bu, beli es krim, Bu. Bu, beli es krim. Kayak mana, Bu? Hah? Es krimnya jatuh, Bu. Mana ibu yang beli es krim, masa dimakan sendiri? Beli es krim. Terima kasih. Nyambung. Ini bayar, Bu. Bayar es krimnya. Beli buah. Ibu beli buah. Ibu beli buah. Ditimbang dulu buah. Ditimbang dulu. Nah. Dah. Udah. Kasih.